Helo, a chroeso nôl i Sgwrsio. Heddi, dwi'n siarad gyda comediwr Laurie Watts. Cyn ni ddechrau, fi jyst moyn dweud cwbl o geiriau newydd. Yr un gyntaf yw ystyr, meaning, bathodyn, badge, archaeoleg, archaeology, gwareiddiad, civilization, ymwybodol, aware. Mwynhewch y Pennod. Helo a chroeso i Sgwrsio, a heddi dwi'n yma gyda Laurie Watts. Shwmai Laurie, sut o'i ti? Shwmai ne, gwych diolch, sut o'i ti? Ie, dwi'n really iawn diolch, ie. Gai ofyn, ble o'i ti a hyn o bryd? Dwi'n yng Nghaerdydd yn Treganna, so dwi just newid symud yn ôl i Treganna, so dwi di byw yn just un mis nawr, ond yn y gorffennol dwi di byw yn Treganna o'r blaen. So, nice i fod yn ôl. Ond wrth gwrs, a mae Treganna yn lle hyfryd, actually. Mae lot o bwyty nice, mae chapter yna. Lot o bywyd yn yr ardal. Dwi'n cytu, a lot o Gymraeg hefyd. Yn union. So, ti di byw yn Treganna o blaen. Wyt ti'n dod o Gaerdydd? Na, dwi'n dod o Aberdare yn reiddiol. Ces i fy ngeni ym Merthyr Tydfil, ac wedyn ces i fy magu yn Aberdare. Ond pan o'n i'n 10 oed, symudon ni i Loegr. So, es i ysgol o 10 oed yn Loegr. So, mae'r acen bach o cymysgu. Ble yn Lloegr, sori? Leicester. Gwych. Oh, cool. So, pryd te, nes ti symud nôl i Gymru, neu Gaerdydd, neu Aberdare? So nes i penderfynu i symud yn ôl i Gymru ar ôl prifysgol. So, a mae'r straen doniol, really, achos penderfynodd fy nheulu yr un peth, so ar yr un pryd. So, oedd yn really nice. So, nath fy mam yn symud yn ôl i Cymru, i Bontyclun, gyda fy chwaer bach a fy llystad yn 2016, a nes i symud yn ôl i Gymru yn 2017. Oh, lovely. So, eitha agos, So, hang on, so 2017. Iawn, okay. So, dwi'n ofnadwy gyda rifau, so mae rhaid fi... Oh, no, mae'n iawn. Cael think. Okay, cool. A wedyn, syth i Gaerdydd? Syth i Gaerdydd. So, o'n i'n gweithio i Admiral ar y pryd. So, symudais i y Bai, ac wedyn i Treganna, ac wedyn Cyteis yn gyflym yn yn ôl Treganna. Wyt ti'n hoffi bod yn Caerdydd? Dwi'n really hoffi fe. Mae'r trafnidiaeth, sa'n cofio'r gair na, public. Trafnidiaeth public yn crap, ond... Cyhoeddi? Cyhoeddi, dwi'n really meddwl absence makes the heart grow fonder. Pan o'n i'n byw yn Lloegr, nes i teimlo'n mor Gymraeg. So, o'n i moyn i dod nôl. Mae'n just hyfryd i... Just pan o'n i'n yn yr ysgol, teimlais i yr diwylliant gwahanol, cultural differences, I'm sure, sut i ddweud ond mae'n... Achos ces i fy magu gyda fy mamgu a fy nhad cu, a maen nhw'n just really, really Cymraeg. A dim siarad Cymraeg, ond just mae'r diwylliant, chapel on a Sunday, Vosper painting in the kitchen, miners lamps, lampiau glower, pethau fel na. So, o'n i wastad eisiau dod nôl
ar ôl prifysgol. So, mae'n just really hyfryd i gael ffrindiau sy'n siarad Cymraeg, i just, gael profiad sy'n teimlo'n fel Cymru, really. Mae'n neud sens, Cant o cant. Dwi'n hollol deall ti. Dwi'n credu, dwi'n nabod lot o pobl sydd wedi symud mas o Gymru, a wedyn dyna pryd maen nhw'n dechrau teimlo fel, fi'n dod o Gymru, mae diwylliant ni yn wahanol i Loegr, mae'n arbennig, a maen nhw'n dod nôl a, kind of weld Gymru mewn ffwrdd wahanol. Mae'n nice i cael y cyfle, obviously, just dim rhaid pawb symud mas o Gymru i dod nôl, ond dwi'n hollol deall, ges i, profiad debyg hefyd. Wel, awn ni ofyn y cwestiwn nesa, pryd a pham dechreuais ti dysgu Cymraeg? So, nes i ddechrau 2 mlwyddyn yn ôl. So, mis Medi 2021. Nes i dechrau fy cwrs cyntaf, dwi'n meddwl. Ond, dwi wedi wastad cael diddordeb yn y iaith. Just neud bach o Duolingo, ond dechrau properly, 2000 yn ôl. Oedd ffrindiau gyda fi sy'n siarad Cymraeg. Wel, dwi dal. Mae dal ffrindiau gyda fi sy'n siarad Cymraeg. Nath teimlo fel yr amser gorau i wneud ers o'n i'n ifanc, o'n i eisiau siarad Cymraeg. Oedd yr iaith cyntaf o fy nhad cu, ond, so mae ein dal gyda nhw, gyda ni. Ond, ar ôl ei tad wedi marw, kind of anghofiodd yr iaith anffodus. Achos, dwi ddim wedi pobl i siarad y iaith gyda'r yn Aberdâr, oedd amser anodd. O fynnais i ato fe unwaith. Why didn't you find someone to speak Welsh with? And oedden fel, it was the miners' strike, I had other problems. Yeah. And, dwi'n gallu deall. Ond, ers hwn, dwi di wastad teimlo fel bod rhywbeth rhaid i fi wneud. A ar yr un pryd, oedd fy uncle yn dysgu'r iaith. So, nawr, 2 adolion yn fy nheulu yn gallu siarad Cymraeg, cael sgwrs yn Gymraeg. So mae'n eitha hyfryd, really, i ail-geni yr iaith yn fy nheulu. Yn union. Diolch am rhannu hwnna. Dwi'n hollol cytuno gyda ti, mae'r iaith wedi dod nôl i dy deulu, a mae'n fyw eto. Mae'n hyfryd. Siwr o fod, dy dadgu yn brawd iawn i gwybod mae nawr 2 bobl ti a dy uncle wedi dod nôl i y Gymraeg. Siwr o fod, A'r plant o fy uncle hefyd. Gwych. Mae'n really impressive, o fod yn honest, And mae ein mor proud. Falch, I would say. Yeah. Mae ein mor falch. Neu browd. Yn union, a dwi'n hollol deall y sefyllfa ti, achos, collon ni y Gymraeg yn ein theulu ni, yn ein deulu ni. A un peth arall. So, fy mam-gu a fy nhad-cu ar yr ochr o fy nhad yn, siaradon nhw Gwyddeleg, Irish? Gwyddeleg, Wow. Pan o'n i'n blentyn, swn i'n clywed nhw yn siarad Gwyddeleg gyda'n gilydd, ond dyn nhw ddim yn dysgu'r iaith
i ei blant nhw. So, gwelais i colled, the loss, o'r iaith yn fy lifetime, really. So, just dwi di wastad yn aware o iaithoedd minority. Achos just un o fy grandparents yn siarad Saesneg ar ei iaith cynta. So, just, mae'n diddorol i fi. Mae'n hynny'n diddorol iawn. A siwr o fod eitha unigryw yn Gymru i cael tadcu a mamgu siarad Gwyddeleg. Mae'n, fel dwedwn ni, fel roedd yn agwedd yn wahanol ar y pryd, ond mae'n drist. Dyna ddim wedi pasio'r iaith ymlaen, ond, ni'n gallu deall, tipyn bach pam nawr. A oes cynlluniau gyda ti i ddysgu Gwyddeleg? Un dwernod, pan o'n i'n henach, dwi'n meddwl. Wel, cwestiwn nesaf fi yw, ti'n neud stand-up yn yr iaith Gymraeg nawr? A mae hwn yn impressive iawn, achos dechreuais ti dysgu Cymraeg 2 mlynedd yn ôl, a nawr ti gallu sefyll lan ar y llwyfan a wneud comedi yn yr iaith Gymraeg. Sut mae hwn wedi bod? A sut dechreuodd e? How did it start? Well, diolch, Nick. Wel, nes i wneud bach o stand-up yn prifysgol, yn Saesneg wrth gwrs. Ond ar ôl hwn, nes i ddim wneud unrhyw stand-up am, 5 mlynedd, dwi'n meddwl. Ac un dwernod, ces i neges o'r ffrind sy'n gweithio o'r Eisteddfod, oedd hi'n fel, dwi'n trefnu stand-up, sioe stand-up yn Clwb Rygbi Aberdâr, a dwi'n gwybod ti'n dysgwyr, rhaid i ti wneud just cwpl o jokes yn Gymraeg, a mae'r sets, yn gallu fod yn Saesneg mainly, ond just cwpl o brawddeg yn Gymraeg yn hollol iawn. So, es i i'r sioe, and yn y dywydd, cafodd fy ffrind anghofio i hysbyseb yr sioe. Na. So, oedd yn theulu a un o fy ffrind. Na. O diar. Oedd yn fi, Priya Hall, Leila Navabi, impersonator Elvis, Elvis Presley. Profiad insane. So, yn y dywydd, y dechreuais i gyda just cwpl o pethau yn Gymraeg, just siarad am rhan mysterydd joke, rhywbeth fel na, sa'n really cofio. So, oedd yn technegol, oedd yn profiad cynta, ond, really, so ar ôl hynny, nes i cwpl mwy sioe comedi yn Saesneg, a nath ofyn Dan, sy'n redeg Pennod. Iawn. Ato fi, i wneud chwedlau mis Mehefin. So, oedd rhaid i fe am diwylliant neu hanes LGBT Gymraeg. So, sgrennais i just set bach am y ffilm Pride, rhywbeth o gwmpas hynny. So, mae'n profiad wahanol i wneud stand-up yn Saesneg, wrth gwrs. Mae'n mwy fel darllen y sgript. Ond am rhan reswm, penderfynais i trio audience work yr noson hwn. So, sorry, beth ydi audience work? Just ofyn yr audience cwestiynau. Yn Gymraeg, just insane syniad bizarre. A gofyn cwestiwn, so yn y bryd, dyna'r ail gig Gymraeg ti di wneud? Y chwarae chwedlau? No, well, ar y pryd? Really, yr cyntaf. Y cyntaf? A ti'n
siarad gyda, cynulleidfa? Cynulleidfa, ie. War y teg i ti, dewr iawn. Dwi ddim yn neud pethau by halves. Dwi ddim yn gwybod sut i neud so... Fair play. Mae'n haws i colli dy hyder ar llwyfan. Just neud stand-up yn unrhyw iaith, ond yn Gymraeg, rhaid i ti just cario ymlaen. Just cadw'n mynd. Dwi di wastad teimlo'n hyderus neu comfortable ar llwyfan dwi'n hoffi i dweud jokes a neud pobl yn chwerthin, ond just mae'n, profiad hollol wahanol yn Gymraeg. Ond dwi really eisiau teimlo'n well amdano fe. So, just yn y dyfodol, just cadw'n dweud, okay then, i gigiau pan maen nhw'n dod i fyny. Mae rhaid i ti dweud pob tro. A ti bod ti fas o dy, I don't know, zone cyfforddus. Yn union. Ond hefyd, mae rhaid i ti cofio, ti'n neud rhywbeth yn dy ail iaith. A mae hyn yn really pwysig a rhywbeth i teimlo falch amdano, fel... Ond fi'n hollol deall, cos fi'n teimlo'r un peth, fi di wneud cwpl o'r cyfweliadau gyda pobl, a pob tro fi'n just fel, oh my god, fi ffili wneud e. Ond rhaid fi cofio fel, ti'n gwybod be, stim ots os fi'n wneud camcymeriadau, a hefyd siwr o fod, cos fi di bod i un chwarae chwedlau digwyddiad o blaen, a roedd y cynulleidfa cefnogol iawn, dwi'n credu, ro'n nhw'n llawn o pobl hyfryd. So, fel... and dweud I see, ti'n gwybod, dwi dal teimlo'n dysgwyr, oedd Dan yn just hyfryd amdano fe, oedd e'n fel, mae'n iawn, just give it a go, math o beth, so, Mae cyffroes. Cyffroes iawn. I ddysgu yr iaith yw un peth, ond wedyn i bod ddoniol a wneud jokes mewn iaith ti di dysgu hefyd. Mae'n hiriol. So war y teg, Diolch. Mae'n diddorol. Mae'n really cool. Ar yr un llaw, mae'n anodd, ond ar yr un llaw arall, mae'r comedi Gymraeg yn... mor newydd, mae'r lot o lle i chwarae, mae lot o pethau ddim yn neud o'r blaen, so mae'n, ti'n gallu fod y person cyntaf i neud rhywbeth yn Gymraeg, so mae'n, sa'n siŵr pwy dwedodd, ond, might have been Ellis James. Ti'n gwybod beth, sa'n really cofio lot o comedi Gymraeg 5 mlynedd yn ôl, a fi'n teimlo nawr fel mae'n pobman, dros Gymru hefyd. Mae'n really pobman, mae'n either Cambrian Explosion o comedy. Cambrian Explosion. Dwi'n hoffi hwnna. Sa'n siŵr sut i ddweud ar yn Gymraeg. It's dim rhaid i ti. Mae hwn yn fab. Cambrian Explosion o scene comedy Cymraeg. Hell of a line. Gyda, fi'n gwybod fi di weld ti yn Tafwyl eleni yn barod. So, beth wyt ti'n neud just, yn dy amser spa? Dwi'n hoffi cwisiau tafarn, ond, dwi ddim yn neud cymaint nawr, achos dwi'n treulio lot o amser yn dysgu Cymraeg. Dim yn anffodus, ond hoffwn ni'n mynd nôl i wneud mwy cwisiau tafarn, achos o'n i'n ar Brain of Britain cwbl o blwyddyn yn ôl. 3 blwyddyn yn ôl. 2 blwyddyn yn ôl. Okay. So, ond es i mas ar yr, round cynta, ond... Ond mae'n dal ddweud ti'n eitha good y pethau fa. So fel, pa pynciau wyt ti'n hoffi neu? Hanes, deiariaeth, geography?
Daearyddiaeth. Daearyddiaeth. Daearyddiaeth, like, wledyddol, political geography. Iawn. Pethau fel na. Dwi'n gwybod, like, gwledydd, capitals, stuff fel na, and dwi'n just huge fan o hanes. So, nes i astudio'r archaeoleg am prifysgol. Mae hwnna'n cool. Yn reiddiol. So, ond o'n i'n angen swydd proper. Yeah. Fi'n gwybod maen nhw wedi stopio nawr, ond nes ti wylio Time Team pan fod ti'n tyfu lan. O'n i'n caru Time Team, oedd yn mor diddorol. Yeah. Dwi'n caru Tony Robinson. O'n i'n hoffi ti'n cofio yr dyn gyda'r gwallt gwyllt? Gyda'r... Like wispy hair. Hat? Gyda hat hefyd? Yeah. Ac yn fel West Country. Yeah. Pan o'n i'n blentyn, meddyliais i mae ein byw yn y coed. I mean, mae'n edrych fel mae'n byw yn y coed. Yeah. Just dod mas ar y coed i wneud yr dig. Mynd nôl. So siwr o fod te, os ti'n hoffi Time Team a ti wedi astudio archaeoliaeth, have I made that up? Archaeoleg. So ti'n hoffi pethau eitha, hanes calonloesoedd, hanes oes calesurol, fel pethau fel na, falle? Does dim really diddordeb yn, like, Greece and Rome. Cymaint. Ond, so o'n i'n byw yn Nghaerlys, yn Leicester, pan o'n i'n ffaindio Richard III. So o'n i'n like 17 oed. Fel like a maes car park? Maes parcio, Maes parcio, yna fe? Wow. So o'n i'n really fortunate. Alla i'n gwirfoddoli, volunteer. Oh, cool. Gyda'r like, prifysgol, pethau fel na. So, just keen is i ei prifysgol. So, oedd yn profiad wych, really. Cool. Lwcus iawn. Ond, achos does dim lot o arian ar y pryd, nes i lot o digs yn Ogledd Cymru, achos es i prifysgol yn Lerpwl, so oedd yn ratach. I wneud, like, Iron Age Hillforts, stuff fel na. So, es i Pennod, so mae'r Hillfort enfawr yn y gogledd, kind of agos i mould a Wrexham. So, oedd yn lot o hwyl. Cwrddais i pobl o Unol Daleithiol, Australia, just pobl yr prifysgol yn gallu chargio lot o arian i dod i'r dig. So, ond, dwi dal gael, diddordeb iawn yn archaeoleg, ond dwi ddim yn neud lot o digiau these days, yn anffodus. Ond, hoffwn i wneud y dig, like, tramor, un dwyrnod, achos does dim lot o arian ar pan o'n i'n, dwi'n casau y gair am student yn Cymraeg. Go on. Na, fi angen help, sorry. Myfyrwyr. There we go. Pan o'n i'n myfyrwyr. So mae rhaid i ti talu i wneud y digs? Am Prydain, nes i, un o'r reswm does dim arian dy fi ar y pryd, es i studio tramor yn Copenhagen. Ar yr un pryd Brexit, so mae'r calculations for how much it was going to cost were way off. So, yn Denmark, mae'r myfyrwyr sy'n astudio archaeoleg yn mynd i, like, Egypt, just am ddim, hollol am ddim. Mae'r llywodraeth yn
yn dalu nhw i fynd. O des i nôl i Brydain, and just, oedd yn ridiculous. Mae'n interest hefyd, achos ti'n talu lot o arian i astudio, a wedyn mae rhaid i talu mwy i deithio. Ni gallu bod yma am byth coeno am system addysg uchel? Higher education, sydd wedi dweud uwch, dwi'n meddwl. Na fe. Achos pob wledydd eraill yn Ewrop, maen nhw'n gallu neud am ddim, neu am pennies. A wedyn, mae'n tricky. Ond, os ges ti cyfle i mynd dramo, oes fel, I don't know, top 3 dig sites gyda ti? Oh, wow. Mae gwallt oren dy fi, ond os dyn nhw ddim... If I wouldn't burn, os dyn nhw ddim yn llosgi, hoffwn i'n mynd i'r Turkey, pethau, lle oedd fel na, achos mae'r diddordeb mawr gyda fi yn agricultural revolution. So pan pobl yn dechrau byw yn ffermiau? A stopio hunter-gathering, achos dwi ddim yn gallu dweud yn Gymraeg, all the archaeological evidence suggests it would have been a terrible idea, at least am first couple of generations, i switcho o hunter-gathering i ffarmio. Ti'n gweithio llai os ti'n hunter-gatherer, ti'n gael mwy amser sbar, ydych chi'n iechydach, mwy iechyd. Ond, wrth gwrs, oedd yr tywydd yn newid, oedd yn anifeiliaid enfawr fel, mammoths, pethau fel na, yn marw. So, oedd yr climate yn hollol newid. So, yn y dywydd, mae'n neud sens, ond dyna pam diwylliant fel Aboriginal, diwylliant Aboriginal yn Australia, dyn nhw ddim yn newid i agriculture, achos mae'n neud sens i sticio gyda hunter-gathering. Mae'n diddorol. Mae'r diddordeb dy fi yn pam dyn ni'n dewis i adeiladu dinasoedd hefyd. So mae'n dinas cynta sy'n galw yn Iraq. So hefyd hoffwn ni'n dig yna. Achos dyn ni'n gwybod am Egypt a Rome a Greece, ond yn y Middle East, oedd just wealth o hanes incredible. Yn union, cradle of civilization. Yn bendant. Fel, Mesopotamia, Indus Valley region, neu hyn mwy fel agos i India falle? Mwy fel East. Dwyrain. Mwy dwyrain, ond debyg iawn. Yr ardal yna yn llawn o'r mwy nag un civilization. So yn gwybod y gair am civilization, ond... Nation yw cenedl. So, sa'n siŵr os mae'n related. Neu beth ydi fel civil, just civil, efe? Civil, Civilization, okay, so, civilization yw gwareiddiad. Un gwareiddiad, a wedyn mwy nag un yw, neu llwyosog, gwareiddiadau. Wow. Mae gair dda. Fi'n hoffi gair yna. Dwi'n really stryglo gyda geirfa, fod yn honest. Fi hefyd. Dwi'n dysgu patrymau lot haws. Ond just, geirfa'n really anodd i fi. A dwi'n nabod lot o pobl sy'n siarad Wenglish, so mae'n anodd i picio lan. Ti'n picio lan habit drwg, ddim ar niwedd. Mae cwpl o bad habits gyda fi, achos fi'n gwybod fel,
I can just skip over this bit. yn Saesneg, a wedyn mynd nôl i Gymraeg. So mae'n rhaid i fi newid hwnna, a fi'n trio. Mae'n dod gyda'r amser, ond mae'n gallu bod anodd. Dwi eisiau siarad Wenglish achos dwi wedi dewis i siarad Wenglish, dim achos dwi'n teimlo fel rhaid i fi siarad Wenglish. Ond mae'n iawn, mae'n dyna sut ni'n siarad, Wel, am geiriau newydd, a dysgu geiriau, oes hoff gair gyda ti yn Gymraeg? O'n i'n meddwl amdana hwn. Dwi ddim yn hoffi yr ystyr, ond dwi'n hoffi o'r sŵn o tlotach. Tlotach? A beth ydi tlotach yn Saesneg? Pora. Oh! Okay, tlod ydi y stem, dwi'n meddwl. Tlotach. Dwi'n hoffi'r sŵn yn fy ngheg. Tlotach. Clotach, A gyda'r cost of living crisis, dwi'n dweud yr gair, bob dydd. Yn ffodus iawn, mae'r gair pwysig i gwybod nawr. Ar y newyddion, pawb yn clotach, Waw, so, nes i dysgu gair trwy'r hynny, trwy'r cost of living crisis? Na, yn ffodus, dwi ddim yn gwylio o'r newyddion. Gair dda. Symud ymlaen, ti wedi dweud, obviously, fel, ti wedi dweud cwpl o straeon ddoniol yn barod, ond oes unrhyw straeon diddorol arall gyda ti trwy'r dysgu Cymraeg? Yn y ffodus. 2 straeon dod i fy nhen. So, un oedd y digwydd yn Tafoel. So, o'n i'n Tafoel gyda fy ffrind Elin. Gwisgodd hi badge gyda Tom Jones. Ac wedyn daeth cariad fi i'r Tafoel. Mae nhw'n trio i dod i fyny gyda drag persona o Tom Jones. So, o'n i eisiau cariad fi i weld y badge. So, dwedais i, Elin, dangos y beli dy badge. And oedd hi'n fel, nid yn gyhoeddus. Wow. So, y beli ydy'r enw o cariad fi. So mae'r brawddeg yn neud sens. So, dangos y beli dy badge. Dy badge. Wow. Accidental, perfect treiglad. Look, dwi'n mor committed i'r treiglads. Dwi'n actually really hoffi'r treiglads. Dod yn ôl i bite me on the bum, Ydy, badge yw badge? Ydy, beth yw badge? O'n i'n siarad Wenglish. Dy badge. Dwedais i'r straeon i ffrind eraill. Dwedodd hi, be careful with cash hefyd. Dy gash. Dy gash, god, Ond, ti'n mae fel llinell neu set stand-up gyda ti nawr trwy'r dysgu Cymraeg. Ti'n gallu siarad am y fagiau. Ti'n gallu siarad am dy fag, dy gash, just lot of possibilities. Mae hwnna good. Ar y Steddfod blwyddyn diwetha, es i weld Francesca Scarillo? Scarillo, siarad. And oedd hi'n fod yn cyfweliad. She was being interviewed. Oedd hi'n cyfweliad. Roedd hi'n cael ei cyfweliad? Roedd rhywun cyfweliad hi? Gan ffrind o fi. Ac wedyn, o'n i'n just un flwyddyn yn dysgu Cymraeg. So, o'n i eisiau ddweud, roi ti'n anghygoel. And dwedais i,
ro ti'n anffodus. Na. Mae Francesca yn mor hyfryd ddo hefyd. Mae hi'n just lush, so oedd yn iawn, ond oedd pawb yn chwerthin. O'n i'n just, oh god. Bechod. Ond, hei, dyna'r ffordd ni'n dysgu. Ti'n gwybod, ar ôl hynny, siwr o fod, nes i cofio nawr pob tro. Beth yw'r gair na. Straeon stories dda, so diolch am rhannu nhw. Fi'n hoffi nhw. Ond gyda fel dysgu Cymraeg, oed ti'n neud yn rhywbeth i helpu ti dysgu geiriau newydd? Gwrando i Sgwrsio, wrth gwrs. Diolch yn fawr. So, mae siarad partner gyda fi. So, trwy'r dysgu Cymraeg. Ac nawr dwi'n nôl yn Treganna, dwi'n byw eitha agos iddi hi. So, mae hi'n just lyflu iawn a just... Oherwydd, dwi di wastad yn stryglo gyda slang Gymraeg, achos ti ddim yn gallu chwilio amdano fe ar y we. Cytuno. Rhaid i ti just sgrennu pan ti'n clywed fe, just yn gyflym. So, os ti'n gallu gwneud ffrindiau gyda pobl sy'n, actually siarad Cymraeg bob dydd yn y cymuned, mae'n helpu. Paid y bod ofyn in the woods of Eden. I ofyn cwestiynau, o pobl ti'n gwybod, o dy diwtor, o dy ffrindiau, just weithiau mae'n teimlo'n bach yn lletwyth i stopio'r sgwrs a ofyn cwestiynau, ond mae'n mor pwysig i wneud. So, gyda dysgu geirfa'r, sa'n siwr, os ti'n ffindio mas, hit me up, cos dwi di trio lot o pethau, flashcards, Duolingo, ond just ymarfer yn gweithio i fi. Just defnyddio'r gair, os ti'n dysgu gair, trio i defnyddio'r gair ar yr un diwrnod neu, yn y ger dyfodol. Just defnyddio'r iaith. Cyngor dda iawn, Laurie. Dwi'n cytuno gyda ti. Cant o cant. Cyngor dda. Diolch am hynny. Ni di cyrraedd i'r cwestiwn olaf o'r sgwrsio. So, Laurie, a fi'n gwybod ti'n fan o hanes, so mae diddordeb i kind of gwybod mwy. Mae peiriant amser gyda ti, a ti'n gallu mynd nôl mewn amser ac ymweld tri lefydd wahanol, ble fasa ti fynd. So, pan ni'n blentyn, o'n i mor obses gyda dinosauraidd, ond hefyd cyn dinosauraidd yn y Carboniferous period, pethau fel na. So, o'n i'n hoffi i mynd i Pangea. Cool. Just dwi'n... I y gwrandawyr, beth yw Pangea? So. Yn Gymraeg. Dwi'n gwybod. Yn y gyffredinol. Dyn ni'n just un continent. Pob gwlad yn y byd yn ymuno yn gilydd i wneud just un landmass. A dwi'n meddwl oedd e'n brydferch. Yn anffodus, rhaid i ni aros am 200 million years am Pangea i digwydd unwaith eto. So, periant amser ydy fy opportunity. Cyfle. Cyfle yn uneg i weld e. So, a just weld yr anafeiliaid sy wedi marw nawr. Extinct. So, a mae'r era cyn yr dinosauriaid oedd yn crazy hefyd. Just crocodiles mawr, dros y byd. So, pam lai. Mae hwn yn swnio fel, rhywle dda i fynd i. Dwi'n eitha obsessed with Pangea, fod yn honest. Dwi'n hoffi yr syniad. Just un continent,
Yn union, ie. I mean, dwi'n hoffi... hoffwn i fynd i ymweld y danisoriaeth, ond fel dwedes ti, mae'n actually, yr oes danisoriaeth yn... Darllen nes i rhywbeth fel mae'r Tyrannosaurus Rex yn agosa i ni na'r y Triceratops. Na, dim yr Triceratops i'r Stegosaurus. Oedd y Triceratops ar yr un pryd ar y Tyrannosaurus. O, iawn. So, oedd nhw... O nhw'n yn y Cretaceous period. Iawn. Yeah. Ti'n gwybod y stuff? Gyda dwi'n meddwl. Danisoriaeth. Yeah, what a teg, yeah. Ond mae'n insane, fel... mae'n anodd i dychmygu. Yeah. Beth am yr ail? Le. Achos ces i fy magu yn Aberdâr, ces i fy geni am Merthyr Tydfil, a... You know, mae fy mhad ci a fy mam gi yn, like, clasurol pobl valleys. Dwi'n gwybod y hanes. Dwi'n gwybod fy hanes. And hoffwn i'n weld Merthyr Rising. Just achos mae'n mor pwysig i'r movement left-wing. Yn y byd, i fod yn honest. Yeah. So... O'i ti eisiau fi i esbonio'r Merthyr Rising? Oh, yeah, please. Yn Gymraeg? Yeah. Wrth gwrs. Nice trio. So, oedd e'n amser cynta, banner coch, oedd yr banner coch yn hedfan, I guess, fel symbol o workers' rights yn y byd. So, oedd e'n defnyddio yn y French Revolution, ond mae'r bach o wahanol. Ac gweithwyr o Merthyr yn, wel, o'n nhw'n fed up gyda'r pris o bwyd ar y talu o'r ei swydd nhw. So, aethon nhw i'r stryd a dwedon nhw caws y bara. Oedd e'n, bach o'r riot. Ac wedyn, yr llywodraeth neu'r authorities cafodd deportio lot o pobl i Australia. A cawson nhw ei executed, hung, Dick Penderyn. Dick Penderyn, yeah. Nawr, mae Wetherspoons sy'n galw Dick Penderyn am Merthyr Tydfil. Dyw e ddim yna. No, doedd e ddim yna. So, Dick Penderyn wasn't there. Ond oedd... scapegoat. Yeah, oedd e'n bach o scapegoat. So, ond mae'n, hanes pwysig. So, No, dwi'n hollol gytuno gyda ti. Dwi'n credu y Merthyr Rising a hefyd y Newport Rising yn Has Newydd. Mae fel y dau mynediadau? Movements? Yeah. Fwya, like, yn y oes diwydiannol. Two of the largest movements in the Dis Revolution, armed movements. Yeah. Ond dwi'n credu mae pawb yn... Wel, sneb yn gwybod amdano nhw. Maen nhw'n kind of... maen nhw'n anwybyddu? Maen nhw'n anwybyddu nhw. Anwybyddu, sorry. Ignore. Anwybyddu. Yn yr llyfrau hanes. A dwi'n credu mae'n rhywbeth pwysig iawn yn hanes Cymru, ond hefyd yn hanes Prydain, ac fel dwedes ti, yn y byd. Yn y byd, Prydain ydi, yr oldest parliamentary democracy yn y byd. So mae'n neud sens, dwi'n really teimlo'n newedodd Cymru y byd yn a lot o fforddiau, a lot o ffyrdd. Dwi'n hollol cytuno hefyd, Fi moyn ddweud hefyd, ro nhw, Merthyr Rising a Newport Risings, ro nhw Risings olaf ym Mhrydain.
like armed risings. Oh, wow. Like fel peasant revolts. Dwi'n credu. Dwi'n credu. Yeah. Wow. Gwych. Diolch am rannu hwnna, a diolch am esbonio hefyd. Be am y trydydd? Sa'n siŵr. Eurovision fan ydw i, enfawr. So, falle 1997. Just... Be digwyddodd yn 1997? So, enilloedd Prydain Eurovision gyda Love Shines a Light gan Katrina and the Waves. A just mae'n, Cool Cymru, Senedd referendum, I guess even, election, 90s, lot o gobaith yn yr awyr, dwi'n meddwl. So mae'n, Cool Cymru. O'n i'n chwilio am yr blwyddyn, a oedd Radio 1 Big Weekend yng Nghaerdydd yn 1997 hefyd. So just mae'n, wow. Mae'n amser dda i fod yn Cymru. Yeah. Steps are in the charts, got a H from Steps, digging up Wales. H from Steps, so just what a take. Just o'n i'n meddwl, just mae'n, eitha flwyddyn cool i fod yn Cymru. A just mae'n dechrau o, sa'n siwr, mae'n teimlo fel, mae'r iaith yn cool ach na pan o'n i'n ifancach, ond, gyda Super Fairy Animals, Catatonia, oedd yn, y dechrau o rybeth. So, Ti'n cywir? Baswn i'n baswn i'n wedi diddordeb. I would be interested. I would say, baswn i'n dweud, mae diddordeb gyda fi i ymweld. There is an interest with me to go and see that. Mae'r diddordeb gyda fi i ymweld. Yeah. I would be interested to see what it was like. Gwych. Dwi'n hollol cytuno. A dwi'n credu nawr, falle ni'n yn kind of fel yr ail tôn? I don't know, fel second wave. So, gyda ail tôn o'r Cool Cymru. Mae teimlo fel mae lot yn digwydd. Mae teimlo fel y byd Cymraeg yn agos i bawb yng Nghymru ac y byd. A mae teimlo arbennig nawr, ond dwi'n credu edrych nôl mewn 10 mlynedd. Ni'n gallu, fydd yn bosib i ddweud fel, ti'n fe, like, dyna'r dechreuodd rhywbeth. That's when it started. Dwi'n cytuno gyda hwnna. Just... Ar y nodyn hwnna, mae'r lle perffaith i orffen y benod, y sgwrs. Laurie, mae wedi bod pleser i siarad gyda ti. Os mae pobl moyn ffeindio ti ar-lein, neu lle wyt ti? So, chi'n gallu dilyn fi ar Instagram @LaurieWattsComedy. Dwi'n eitha rubbish ysbwriel ar postyn, ond dwi'n trio i fod yn well. So, byddwn i'n postio ar shows fi a clipiau bach o fy stand-up. So, dewch ymlaen a weld fy stwff. Gwych. Diolch am gael fi hefyd. Mae wedi bod pleser i siarad gyda ti, a mor diddorol, a dwi'n edrych ymlaen i weld dy daith di gyda gomedi yn Saesneg ac yn y Gymraeg. A pobl gyda popeth, diolch yn fawr iawn, a hwyl fawr. Hwyl fawr. Diolch eto, Laurie. Ta-ra. Wel, dyna ni. Eto, diolch yn fawr iawn am rando. Cofia, mae'n bosib i dilyn ni ar Instagram, Twitter a Facebook. Hwyl am y tro. Ta-ra.